nami memang kami gunak pun sudah damu ada dobi hutan takat ujulu honokku modate jumulo taruh tutuhani dikio nung pajong-jong rumah tangga baru ho lain ho borkor martabi yang kami tuanak dari bata soalnya na dua-dua lu honon nami tubuh lak tubuh masikor di pasu-pasu di bata mamu tubuh anak tubuh boru tupahan yang mata di bata jala odola sido honokku tuamu elak kurok boruku odo soalnya bilang idon si Joshua do anggo au do pat di jabuku jauh bado olwa borong iyo biar di tengah-tengahmu napa song-song rumah tangga baru tu dia ham mangalaka ibahasa tamu dirimu na tu jauh ba pos maro kamu na ala bumi degi kabar kamu itu oroto hela tongdo song na deu binegi kabar na kamu namang lulit parmoto kita baik bertami dengan makka bisu tujuh rason dua jam di umur kaya masih tahu nak pujo tu herakku nang somani bor ulu malimi tu alai magite gulo son nungan atau nami tu bor pur tu herakku kita bede batama di hamak kapasu pasu songon na hulok sinak kining mahu pa dua hari dua lak tu masih koru dua anak mahu boru toto hilang dua boru tu pahon nyamak dari batas songon ni majo sila horokku Go!
hatapan ringgal basai ala tulis-tulis do ulau di bagasa tikyon lunga hamuna majalo pamas-masuang anggiat matutu di debata di hamuna saurdut sa tortoran sa tahi sauloan kapot nani duluan jupang nani jalan terlumumi hamu di bagasa tikyon saya dapot masongan neroknya aku putar si julu-julu tubuh hinangana bulu palangin di pora-pora di hamuna sonari ngana tapot tamuna pamas-masuang nama rumah tangga arong bus niroha betul salabuy hamuna dapot akali luar hona noddo di doslo nabri kiton dos marhamuna sahata tudolok lo salaruan arong madokon molo hurang ina pada ian ni ura pora-pora molo tungadong perselisian ni bae sigut niroha aha sigut nirohai ekel namari pola dohor lapatanna molo muru amatta mekkelinata molo muru inatta mekkelamatta unak selisia sedonom molo mekkel mesramatto jadi lani tidak satu jom asim merohani Tuhan ni hukka meneta hulu ni hukka baju-baju asim merohani Tuhan anak mawa baju dia warna si santik manis ordo jadi ada ni anggian itu semua naik dari gua habitara mehapol tahan di mata nyari hasudutan mehapol tahan di mata di bulan tumpil ngas besongon nasi nodang nyari labok mai songon nasi nodang di bulan rumah di hamuna anak nama tahi do borumuna si puliza buka dia hamuna kalaka kama dabo tadi bulan atong di bagas tikon somo de ron istilah jatuh mari di ide duh titi mana tornotor silugo sahat tamu tuna bernini sahat tuna marnono bangga gula kuma pirong pati ada mana tornotor abari bara dia hamuna asudon asimeron ditupra amat tahuba Aku mana nyoma nanya na walapon na porung syakana songoni ma joharo trugena nang ditano perserahani imalai doho inang pangitubu dio molo tupe songoni di siadawan horas mana dari huta horas nang dari pangaratuan songo kami do na porung awanya sebenarnya molo songo dia dapatan nama dokon si jalo parorok ma awu sendiri alai songoni ma joharo tikina molo tumpe hola mangadupon ima pesta pa masu-masuan songoni na manggara ada nagok ada batak na pidukan yo puta si julu-julu tu molo tung disope ami mangadupoko tungulos Nestoro rabu na ube kami ano nanggi unak pola manarita bedamu unak pola manarita tertib anggian matong di pas-pas kuhata sa luhuna talumobi madiho sok songoni manang anakku tua nana tua boru maho tujulan narion ang dongamu may sa rumah tua sok songoni manang dihami sa luhuna ima paribakku ima kana porum saluhunay monotumpe adong nahurang lobi akaba hatanami tua kaula-ula tarlumobi mo to anggi horas maho nama muka rumah tangga anggian ma rumah tangga na hasia ho dijolon tuhan tarlumobi ma dijolo nami songoni ma jolo hata pangidoan hata ni pangidoan pasu-pasu madodon nami asa bitang riris ma yo pustoro idolo na purbatua situ wona na riris ma umu boru toro dongamu ma inang larat sa rumah tua
baribe. Bihaji pas sa. Masa tu sape. Sama pas na ajo. Oh, sama pasin na. Bai joma. Nunga marulo paulo beton di direkon. On nama boru terakhir. Anggian matong di Pasmas Wata. Kapulan di sebagian tinggi dulu na pangiringan. Horas mana marah-marah di Mas pengiringan. Bai mama. Joget.